Hai, ita si line line pen puplo yo. Hello everyone, kardom and welcome back to my another vlogs. So pini vlog si jo non kam keklem pensi pangcheng pon. So nanglitum ta nanglangdun iknoi. Pini ke hedi, garden chesaphaji pu lo. Arve asapso. Hoi. Latum ke dak marlo si do yo. Arve asapso ham hoi mati di, lasi non pini abangke garden saphai pulo. Chu hala greenhouse phlok jok pen ke non garden along ke lutle pin ekdom ingrampik an mati di. Lapen adhok amir ke daksi vanlaplo. Hoi. Laphai ke. Pen adhok ke dolang. Eng isai delo ekdom pom pen mati di kam klem. So non abang video abang start pon lang pial hedi. Lasi daksi bi ajo. Adhok ke pusi bi lo. Lahai hanging ta dolo. Lahai pangphar lok lo lahai abangke. Pen dak dolang, ladak pen non roi bomlo. La money plant ke tumi ingtip lap le di. Pen ahir tan pe anjo. Lahai mir daksi vanlaplo. Arve jang te abang chechamet pu lahai abangke di. Daksi bi lo. Di video me dalo dak greenhouse ta hek jok lo mati di. Phlok jok lo. Anke peace lily adhok ke dak elo. Adhok abangke hu daksi dolo. Hu lahai ke arong. Arong pi tane hu daksi dolo. Klimso ke-an abangke daksi bi lo. Aphai ta lo. Ahir tan pen arve jang pi mo longle pin. Ke dak abangke kove si edelo non abangke di. Mir ke la-an adim pathe nangnelo pulo amatsi kove ede. Lapen patumi pen lo kam ke start abangke di. Neli video shoot kori ponpedetlo. Ekdom ing-ipo matlo non ta hedi. Pen la joba amir ta ekdom thepikpik, la current ari along phoklo ipial hedi amat la ta chorpetpedetlo. Pen laso amir pen non pangphar lok lo. Narikol ta thedobomlo. Ayo. Ke laso amir abang koson ni hala. Kove rong nangnak abang hedi, narikol arong nangnak. Laso apot ke pu side bi lo. Adim avedetlo. Ke hala ta abang non wall along arlu bomlo, la ta pangpharpo. Ke labang ke pangphar lok lo jo. Thum hai hedetlo, ari kang te ahir ketan soli daksi rak chek lo jo. Nangpaklang pon pu de. Lake rika. Ari kang ke lahelo. Arong ke. Penang phar ke daksi dolo jo. Anke henru amir an abang ladaksi round bi chen bobial hedi, greenhouse bi belo athe abin pik an mati non la bukul arong ta la arjun arong ta hedi mane, arong thepikpiklo mati di amat abin dukumlo anke dak arni turo ede retial hedi amatsi non abangke la greenhouse abang hinghelo bobial. Amatsi la arni le patur klar nang bobial. Anke non abangke hedi, ladak greenhouse abang hinghelo, la bukul arong dokoklo mati di, abin humlo, ke la arjun arong ta dolo, amatsi daksi round lason bi chen lo dak greenhouse hinghelo. Greenhouse hingthu long te di cham thuplak di abisi he. Amat dak abang lohai kove arong ede jo lake. Kove arong la adha an ke kove arong elo. Nangroi noi risina. Ne video kori bom hojo mirang phar na iklo yo kithu nangklo lai le. Lahelo mati angphar ke jo. Angphar do pen ha angsong pen arum alo na iklo hedi. Pen arum iklo cho titi lo. Lasi non abangke dak pangthai pulo. Ani abang ta pangthai, pangthai pupo hedi. Apor si tonte titi lo, so pini abangke ot pop ya le pini ali atun pensi pangchenglo. Ladak mir arong an ta chorlap lo yo. Hai ke chor thailo ekdom ingram susal mati di. Angphar mepik laso, hibiscus angphar ke di pink color. Pen lily an ta hedi, kaprek kaprek a-lily do varieties color. Mane color pu abang le lake football lily pu abang di ekdom football ason hedi, ball ason bonglong ken ma apchai corona ason hedi corona api ason. So hala abangke hapusi po dolang non la pasoi ta dolang. Ke labangke white lily pu abang hedi. Lata dak do, dak do. Achom dolo daksi ethor pu pial hedi. Ke hup an ta do, hup an ta ethai lo ho. Lalo non abangke la henru amir hedi la ita thakthak si bat pon chen si epup lo. Ekdom ahir tan solo mir ta avepin lo. Mane hapu hem aret bithe bitha amir ke dopik lo, elong vet adim le bi-et dopik am hedi. So ta non abangke elong vet adim abangke bithai avedetlo mati greenhouse avedetlo ma hijik cham lo pu hem aret bithe bitha si hedi hijik elo. So non abangke lahai klem pon lang ho. Anke orchid an ta lahai alongsi bi-et lo lahai ke. Anke hala chat angsong hala, pini abang do mati di, aphrang neli paklang pon iklo ladak kephri ahut hedi, greenhouse kephri ahut neli paklang pon mati di je hala, Christmas orchid lak angsong pon em di. Anke arve jangthu ong mati thu thu elo anke si van ma ako ho pu hem aret tu si bi-am thu elo hedi. So non abangke lamsoi chot chilo, lamsoi chot le kam tangte lo mati di. La arve jangje ako risina pen banghini, tumi ta risina pen banghini, pin ta risina pen banghini lahai mir ta bi-et po. Tumi abangke lahai along bap phu elo, dolang pu bithe phu nanglang yo. Non abangke la pangrum pon bom pu pial hedi amir abang. So start tang hode. Ne start ke start bomlo nelitum hedi. Bonsita nangthanai chechar pon abang start, labangso non abang start nang. Jo, 12 baje amir ke papuloklo, non abang ke apor ke 10:30 le hedi. Seta 12 baje pulo mane anerlo telong te arni nai tolo te kapapu amir lo lahai ke. Do do kaprek kaprek color do hedi. Kepangrum kepangrum lo ne ta laphai hedi. Nini vanpo adhok, adhok ne vanpo. Jo amatsi pangrum pangrum pulo. So non abang ke lahai ba kam nangle klem nang de. Avelo bo henru amir ke? Ladak chetang la jo. So laso amir abang dak angbong si bichar biar ni. Si bitha avedetlo. Laphai ke hedi sok angphar kave amir side lahai abang ke. Tuli ni apa? Oi, go. Aphu doctor kevanglo dei. Lahai ke sok apu kave amir abang he dei. Apu kedo-an abang sok hem arep along si bi-et he. Apu kave an abang lo ke. Ke non abang ke ladak ba bitailo, lasi lahai ita abang hedi line line ako hadak bithu nangpo pulo yo. Moda greenhouse bonai thui, bonai ke sita na bonai ne ko la mir ba heno et pu mati ni. Lahai along bi-et pu pulo, langno daklo pusi. Lahai ita si line line bi pu pulo yo. Taksi. Tok tok lo yo bina. Oh, hello everyone. Non abang ke rest time lo jo. An kangchirong lo, lasi la sangpher karnu lang ebong ke biscuit, lemon tea abang non vanbom he, dihun kesemar lo. Non abang ke an kangchirong lo, la chot de la. Ladak si ako, ladak rim thu poplo. Halo paklang na dai si na. Spider plant hala dak si bi-et lo jo. Kodo olang si bi nang la. So la chot chot de lo de. Arni ta so sai arni ta jang de me di. Arni so he ge kaphang ok ong pemal. Pem ti ti ta yo lang tha. Yo. Na ting chan chan le. Aphrang ke pli dopik pi. Ala, penang ke hedi dak garden ke hedi. Kenang ke vlog jolo, mir ra bipin lo dak ke. Pli bang bipin lo, nang ke pli dopik lo, pan bang le. Bang. Pisa lo. Limisa. Lemon tea pune. Lemon tea. Pini lake hana netum adeng, anke netum dak kasapha adeng, la sa nangkethon lo. Aphu sa jun lo. Di pichek lo. A sandal themun, bimun nak lo yo. So non la jun lang, sita la lily edet lang pulo yo la. Elong vesi etur bo pial hedi. La edet lang, ladak si la sa junpo. Na biko na. Ita lason abeng avelo di. Nalo. Nalo bipon te lahai ni de. Ula mendure ama to pabong ong chene ibon di. la-an avelo jo, arvi ta nangjangsirlo, anke non anta kechun-e aporlo. Pini ke 1 baje anlo jo kam keklem. Anke mir ke ladak ke lapusi bichenlo. Kaprek adim amedel mati di, lasi dak bichenlo, ladak ta dolo, dak ke spider plant dolo. Anke haladak abang dothulo. La bilo, anke dak ta lo jo. Ke lahai ke kove arong lo ta pu bidun chen chenlo. So non dolang, lahai along ke bidun dolang, dak ke teran apadalaplo. Mane hala rose hibiscus arot hoi di lahai padalaplo. Ke laphai anta lo jo. Non dak dolang, la pakrengsi thengphun phunsi ako kaprek logai thu nangpo, mane kaprek atap along thap thu nangpo, ethu long nangpo hedi. So lahai dolang, lahai ta mo ladaksi di. Ita pu bichenpo ladak ta ho. Penap alom lo dak ba klempo, pini ke un-edetlo. So dak le. So non abang ke an chodam lang. Anke marem bethe betha lo mir binang jo. Pu ta dolo. Pulo. Pu dak lo. Anke pu ta dolang.